Maria betala pureng kapasalamatan at kayadwanan, ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apinwar, Richard Paulo Ray Ricardo and Giao, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Noli, Harold, Christopher and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Rivera and Cuenco family, Ruming Ocampo, Ernie and Lilibet Echaque, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Jennifer Bautista, Catequist Hill and Denden Sanchez, Piches Ocampo, birthday, Wenceslao Canonero, para king makapasubaling kayaduan ng Difat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenny Lynn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dison, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, Efren and Alfredo Cayanan Jr., Patrick Miguel TJ Castro, Jeronimo Gatos Jr., Michelle Ampaharik, Mark Hener and Cherry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann and Leo and Ria Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Jennifer Rain, Jasper Conrado Bisda, James Benedict Layo, Betty Ong, Virginia Manugit, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Randy and Apoles Sanchez. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Hinco, Ines Gosum, Terry Davis, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Ropina Ocampo, Natividad Ocampo, Fatima Dali Manlutak, Ramses Tala, Yolanda Malasique, Romeo Lasco, Ines Gosum, Roberto Gibara, Estela Dalugdugan, Ibes Gabrielen Sanchez, Cristina Sanchez, Efren Roque, Gloria Mariari, para king kapayapan ding kaladwa di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Merchor, Lonila, Constancia, Royland, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Sr. and Jr., Felipe, Estela, Gemma, Colombina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Gemelhida, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria Angel, Veronica, Epipanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Cherry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Charmaine, Ruben Sr., Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Cerilio Cuenco, Rapi Bisda, Feliciano, Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Francisco, Domingo, Ana, Perfecto, Elena, Orlando, Royce, Eduardo, Mercedes, Orson, Olga, Omar, Owen, Oliver, Otelo, Orbit, Micael Alfonso, Nicanor, Anita Chipe, Benjamin Chipe, Adelaida Chipe, Arturito Chipe,
Ortiz, Danilo Serrano, Oseboy Bituin, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaga nakakarelo.
San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, bunganing lahimi, panalangin mo kami. Panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. Ketiking bansa ming Pilipinas, umunang meging santo. Ibuya manguk dumidauning biyemo, inginunigawan mo. Dangaling memayan, pininyagan laiko, partir na ning dito. Ibuya manguk dumidauning biyemo, inginugawan ko. Ibuya manguk dumidauning biyemo, inginugawan mo. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, bunganing lahimi, panalangin mo kami. Panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. Alagad hindi mulugot kaya sagad, tapat na Kristiyano. At kekalang tiro kapatid Kristiyano, hindi na yang lupanda. Inyang ding kalaban, biye mo inutangga, kamu pakarenta. Libuya mamuk, dumidauning biye ko, hindi nugawan ko. Libuya mamuk, dumidauning biye ko, hindi nugawan ko. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, bunganing lahimi, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, bunganing lahimi, panalangin mo kami. Panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, bunganing lahimi, panalangin mo kami.
panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Andi meto nga pamilya mitipon tamo kilagin ni pampo ning anak kampo ning banal espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Jesucristo, ing lugod ning Dios, ating pamakisan metong ning banal espiritu mantabe kaya kayungan. At kaya kan timurin. Pakamalan kong kakaluguran, kaniti pong aldo pagmasusyan tamo yung kapigaganakan kang San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na martires. King kataymikan ding kaya katamong puso, anyawaran tamo yung grasya, ning tetagan, king kaya katamong biya kasal pantayanan, ban kaya katamong apagtagumpayan, ing sablang kasakitan na kaya katamong dalanan, ing pangalupig tamo, pauli na ning kaya katamong pamanalakaran, king katutuan ng Kristo. Kaya katalang pagkalungkutan ding dakalabesis, tamo pigmaraguling kaya katamong kasalpantayanan. Tamo silbag ing kaya katamong paniwalan. Taya pisyagi Kristo lalong-lalo na ring at syuking lilong ning kasalanan ampon karalumduman. Ginoo, ikang memili kang San Lorenzo ban maging mumunang santo at martir ning Pilipinas. Ginoo pakalulo. Kino pakalulo. Ginoo, ikang meging alimbawa ng San Lorenzo ban akamtaning korona ning ligaya. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikang minyetetagan at matibe kasalpantayanan kang San Lorenzo. Ginoo pakalulo. Kino pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo. At king pangapatawa da ring kasalanan tamo yuli nakatangan sana king bielang angga. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, ing tagumpering kaya kang martir, pagkaluban da kaya sanang tula, ing karelang alimbawa pasik na nganing kasalpantayanan mi, at ding karelang panalangin pagdalara king bayong tetagan. Bendisyonan meeting kaya kaming kapag masusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo at martir, at ding kayabe na, at dakayanan mo kami king karelang tetagan, lugod at kasalpantayanan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibigyan po ang magari kambe mo at ning banal espiritu, Dios manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Hageo. King kadwa ng banwa ning pamanungkula ng Dario bilang ari na ning Persya. King mumunang aldo na ning kanam abulan migsalita ya ing Ginoo king kapamilata ning propeta Hageo. Ing mensahe para king gobernador ning Huda i Zerubabel ay anak ng Sealtiel, at para king matas a saserdote Josue ay anak ng Eozadak. Nga ning ginung mayupaya kang Hageo. Sasabyan dareting tao king aliwa pa iti ing karampatan a panawon, ban italakad yang pasibayo ing templo. Binyene kanita ning Ginoo iting mensahe para karing memalen king kapamilataning propeta Hageo. Kakong memalen, bakit manoknangan kayo karing mga santing apibale-bale, kabang ing kanakong templo makalugmok ya king kasiran.
Wari apapansingan ing malililyari kay kayo. Tinanam kayong dakal, dapot ditak mo ing pinupulyo. Ating kayong pamangan, dapot sapat para kumabsi kayo. Atin kayong alak, dapot sapat para lasing kayo. Atin kayong imalan, dapot sapat panlaban king dimla. At ing panakitan ning tawong manintunan, sapat para pangabiyayan. Wariya kakit ing sangkan nung bakit mapapalyari itike kayo. Munta kayo karing bundok-bundukan, kumakayong dutong at italakading pasibayo ing templo. Kanita kumutumula at misamban antimo ing karampatan. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, ingi pakibat tamo po, ing Ginoo manakit yang tula karing kayang memalen. Ulitan tayo po. Ing Ginoo manakit siyang tula karengkeyang memalen. Ipagkantayang bayong dalit ing Ginoo. Puriyan ye busal ning kapulungan daring tapat kaya. Tumula ka Israel, uli ning kekang talapaglalang. Uli ning ari mo, magsaya kayo, memalen ning Sion. Ing Ginoo manakit siyang tula karengkeyang memalen. Puriyan ye, ing lagyo na kapamilataning pamanerak. Manigtigan kayo, karing tambul at alpa at puriyan ye. Ing Ginoo manakit yang tula karengkeyang memalen. Puputungan nala, king tagumpe, ring mapagpakumbaba. Ing Ginoo manakit siyang tula karengkeyang memalen. Bustan mo lang magsayaring memalening Diyos, king tagumpera. Bustan mo lang matulang magkanta, karing piestara. Bustan mo lang kulisak masikan pupuri king Diyos. Itiyaying tagumpening balening Diyos. Alleluia. Ing Ginoo manakit siyang tula karengkeyang memalen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibuklat mo ring puso mi, O Ginoo, ban makiramdam karing amano ning anak mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hingginuman tabay kay kayo. At kaya kan timorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Herodes ing gobernador na ning Galilea, abalita na ngan ing bage mga palyari, tutuyang mababali sa pamisip uling ding mapilan, sa sabyanda king Ijuan na maminyag, sinubliyang nebie. Ringaliwa naman sa sabyanda king ing profeta Elias di natangya. Ringaliwa naman sa sabyanda king ing metong karing profeta king mumunang panahon, sinubliyang nebie. Inya nga ng Herodes, pepatabtab ke bataliwan, dapot nino iting lalaking babalitara, at pekikwana ning akit i Jesus. Pakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kikatang kaligtasan. Kapuriang kaya ka, O Kristo.
Kamusta kayo po? Kamaluto da rin kaya katamong katekista. Magbanding ko po kanyan po ta. No ka rin? King? No? Socorro. So, invited tamongan po ta King Socorro Resort. Miadya kayo. Dumuganda ko po ta ka rin. King pamanumpisan na po ning kaya katamong pamigunam kaniting kapigaganakan kang San Lorenzo Ruiz. Kaya katamo pa mong balikan ing kayang meging biye. King dimut tamong balo king kayang meging biye at pangamartir. Ni Lorenzo Ruiz, mi bait ya king Manila, king meto nga inchi katatang at meto nga Pilipinong ima. Pero pareho lang Kristiyano. At may biyasa yung inchi kat Tagalog, ulida, at Kastila, paulida ring Dominikanong pari, akayang tigsilbian nanting sakristan. May ginyang professional calligrapher, baloyo po rin calligrapher, itang susulat masanting makanyan, kareng diploma, susulat yang makanita, San Lorenzo Ruiz. And he was a full member of the confraternity of the Most Holy Rosary, king lalam daring Dominikanong pari, talasawaya po San Lorenzo Ruiz, at inyang adwang anak, adwang lalaki, at metong babae. Dapat misan, mi baligtad ngan at bigbayo biglaing pamibiye-biye ng San Lorenzo Ruiz, uling singkanan de king pamakamate, at uling sa sangkanan dereng Kastila, Ameka Matea, tinukiya karening paring Dominikano, ban ede eya makulong kete Pilipinas at ede paten kete Pilipinas. Tinukiya karening atlong Dominikanong pari, king pamamuntara king bansang Hapon, bani pasyaging maya pabalitang gyang pangdakal la papaten na pari at Kristiyano ka rin. Pero kabang tsula ka rin, kaya bering atlong pari, meto nga paring Hapon at meto nga ketongin, meto nga lepra, Lazaro, karina pa mo abalong San Lorenzo, karina pa mo abalong papuntala king Japan, kabang at sunala king dagat. At inyang dinatang nalaking Okinawa, merakapla, ri San Lorenzo Ruiz. At kilong dala at dela dalaking Nagasaki. Baluya pa po yung Nagasaki. Nung nukarin metela ring 50,000 na katao, inyang mibagsak yaing ating adwang beses mika nuclear bombing king Japan at misan metong ita king Nagasaki, 50,000 na ring mete. And they were subjected to an unspeakable kind of torture. Sample tamo mo pong bagya, ingkarelang delanan, lawan tamo nung agyudang dalanan ni ring kaya katamong katekista, uling patulunan de San Lorenzo Ruiz. Ingewada kang San Lorenzo Ruiz, galon-galon na danom ibulus da king karelang lalamunan, ban mong karelang payalyan ing karelang kasalpantayanan. Magkabit lang tabla king karelang atsan at dakurakan do ring adwa katao, ban mi positing danom, at payalyan da pamurin ng karelang kasalpantayanan. Ating paridang kayabe, Father Gonzales, meteya, kayari ning mapilan na yaldo. At metela naman, deting mapilan, akayabe na, gewada pa po karela at tatandanan niyo, karayom, agawaking, kuwayan, itusok daking lalam ning karelang taliri, makanya ning karelang gewa, kari San Lorenzo. Dapat San Lorenzo, mi kasika na niya lubpamurin, bani pasyaging kayang kasalpantayanan, at balamo peno yano pa, eretang makamate kaya. At katatawlian, ilang limang at syukarin, sinabit dalang patiwarik. Ban bagya-bagya lang mate, baliyo po makanano, ikut-kut dala, king madalumdum makulkul ding kapitnaning karelang katawan, makabaligtad, busbusan dalang bagya, either king buntok o king batal, ban bagya-bagyang dadagos mo ing karelang daya.
Uling nung makapatiwarik lang, pilan mo ngaldo, matela kagad. Pero nung busbusan dala at dadagos sing karelang daya, bagya-bagya mo yung karelang kamatayan at lalo lang misakitan. At kanita, Karin Lamete, San Lorenzo, at kayari dining pari, uling ela pamurin mete, kayari ning mapila na yeldo, tibtab dala batal. And he was the first in history to be beatified outside the walls of Vatican. San Lorenzo Ruiz. Then kanong taong magariarian, potang may pupus, ing karelang pamagariarian, ing tulara may yari na. Pero reng martir, kalupa ng San Lorenzo, potang matela, karin pa mo magumpisa, ing tulara. Ing diktador, malungkot ya, patse mayari na ing biyena at pamagari na. Pero ing meto nga banal at meto nga martir, tula na, ing mapupus, ing biyena. Kutam, makanano, bakit tula ing kamatayan para king meto nga martir? Eko po balo nung atatandanan niya pa Marjeline Didal. Atatandanan niya pa po ita. Around 2018, sinikat niya po keng SEA Games. Marjeline Didal. Marjeline Didal, sinikat niya king skateboarding competition. Apuntelo, mag-skateboarding kayo po. Biyasa ko po mag-skateboard. Balang po, atleta kayo kasi itsura panggang yan eh. Kaso, kening SEA Games competition ng Marjeline Didal, ene-ikwa itang Southeast Asian Games. Ene-ikwa itang trick aburi ng achieve. At may sambut ya, and he only landed 7th place. Pero imbes na makasimangot yan yung mayari yung kayang laban, kening competition, may liyang mayari king laban. At maski pa makanita, may sambut ya, pero ikit ning universal worldwide media, Amailiya, Marjeline Didal at pag-cheer na lakayari nita, ding kalabana. At, oy ningaklit ka rin, Marjeline Didal, tirwana nepa, itang kalaban ng inchik, at iya, ing menyambot. And they said, she may not have won any medal, but she won the hearts of many. Menyambot, mi metong mang medalya, and just 13 hours ago, may balita pa si Bayo, pasibayo may nyambut king international competition ni Marjeline Didal. Ikit kaya mo po king balita, nanding nga ba? But she may not have won any medals, but she won the hearts of many. And I think again, nung atatandaan niyo po yung kaya katamong aral last Sunday, this is what we may call happiness made in heaven. Pakiulit yun mo po yung amano nga ita. Happiness made in heaven. Potang matula ka, alimu king tagumpe mo, nunay masaya ka naman king tagumpe, ringaliwang tao. That is what we can call happiness made in heaven. Gawa mas kino ka rin, nunay gawa banwa, inya deyakwake ka. King katamo pong dimdam may ebanghelyo, ngayon aldo ngayon ni. Dimdam tayo Herodes, nung makanano yung may gulo ay isip at may balisa, pauli nining babalita rang kaya tungkol kang Jesus, ngara kaya, Jesus, yapi ni Juan Bautista, sinubling mebye, aba, papateko na ita, yapi niya Elias, mi bangon niya, meto nga profeta, king lumang panahon, at mi takutan niya Herodes, he was threatened, his power was threatened, inya natanggap kaya nga na, patabtab ko ne bataliwan, pero nino ining daramdaman ko ngayon ni kailangan nakit ke, nga nawari kailangan ipapatekya naman. Malyaring kaya kilala at malyari magariarian nini yako mo nga nawaring Herodes. Patugot menintun kang Jesus. Ulingikit ni anting kakumpetensya king kasikatan na tupaya. Patugot uling sagabal ya karing kayang plano. Patugot ulingikit ning panibatan ning kapagmulalan at malay Jesus. Iya narapatita. Herodes,
He saw John and now Jesus as competitors. Epe patugot, uling buri ng Herodes, yamuing bida. Epe patugot, uling buri na, yamuing masaya. Epe patugot meninton, king kasakit, kasikatan, king kayupayan, uling king kamatutuanan, nakamalayan, alaning pikabsyan. Tune tula, naakit, uling alayang kakontentuan, ing puso na parati ang alang karatunan. Ngakupin po kanita, kaya nakanman o at king ketuan, king biyetamo, tulangan ing panintunan tamo. Ala tamong patugot gagawa ning sabla, uling manintun tamong saya. Uling tuturing puso tamo, tula ing panintunan tamo. Pero yung kutang, no ka rin tamo pin mo paninto na ning tula. Kayong banding, kaya rin na ning misang makatundo ngayon King piyesta ng San Lorenzo Ruiz. King kayabe rin makabuisit mong kayabe ng EMDC, potang kaila daratang. No ka rin mo paninto na ning tula. No ka rin tayo buring akiting kanawan, aki katamong pagnasan. Karing pibandyan, karing kayamanan, karing pagtagumpayan, karing kasikatan, nani yung panibatan ning tula. Uling deti mapupupusngan. Nung deti ning panibatan ning tula, masaya tanangan sana, uling akwata langan din. No ka rin. Lawan tayo yung biyan ng Herodes. Lawan tayo yung pitakuta ng Herodes. Nino? Juan Bautista. Jesus. Uling Juan Bautista, Jesus, agyurang migsalitang katutuan at katuliran. Ang giyang kapaliting biyera. Uling ing tulara, alaking sarili ra. Nonetso kang Kristo at suking Diyos. King makanya na paralan, karintala apansinan detang taong lawan nyo ring mapila na baluta mo. Sabyanta ng kalulula. May sambut laking kabiyayan da. May sambut laking laban da. Alupa ng Marjeline. Pero masayala pa mo rin ang yang kalulula. Uling maganaka at masipag laring anak ra. At alalang lalamangan na tao. Payapa lakapilubluban. Uling alalang lalamangan ninuman. Lawan nyo laring mapila na baluta naman na makwalta. Masaya laking gagawan da at sasawpla. Masayala, aliuling makwalta la, at matagumpel at mabandila. Masayala bakit? Uling makasawpla ka ring magobrara. Makapagpag-aral lang aliwang tao, pakauli la ring magobrara, at eladaranop ding talapagobrara. Ing tulada laking sarili da, nunetso ka ring taong asosopan da. Yan ing tulang made in heaven. Karen pong kaya katamong katikista. Later on, I have a very great challenge for you. Pero akakit tamo ing tulayo, king pamanyuyo ka rin ng anak. Pila ning age gap yu karela? 70 years? Siguro yung age gap yu karela, ne? Pero akakwayo pa rin turuanan, ang makabusit lang po, tang tatayran nyo kaya niring anak. Magumpisa ng turo kanyan ka rin eskwela, kinuko po, I cannot imagine what you will suffer, what martyrdom you will suffer, king harapan dareting makulitay anak. Pero tsuko nga ni Keti, pakamaluto kayo, lalaban kayo at bisa akong lumaban. Babae langan po rin. And I hope there will be men catechists. Sana, I hope. And they are a source of inspiration for all of us. Deti pong kaya katamong katekista. Ing tulayo, eyo sana po panintunan, kitang kabayaran. Siguro atin, dita, pag-isipan ko rin ng makananing ibiya ko karetang katekista. Pero sana akit taming tula tamo ketang tarakal tamo atuturo at dakal tamo atuturo karing kaya katamong anak. Karing kaya katamong anak. I have this very simple challenge. Kaya kayo pong katekista. Emo kaya kayo. Nune kaya katamongan. Last time, I was asking Apuntelo nung atinyang kopya karetang, baluyo papuretang malating katesismo, po itita fe, kukutnan kaya kanita. Ating ko po kareta, itang malating katesismo, kulay ang blue, bayo lang print puretang malating katesismo.
and all the basic catechisms of the Catholic Church. Ita, ay ita pong tinas ng Tita Ems. Akakitiya po ita, at iko pong challenge kaya kayo. Kaya katamungan. Pakibaluan tapas si Bayo, pilalaring households kaya ni King Betis. And I challenge you, I will ask the permission of the bishop to reproduce copies of this catechism. Ating tagimpan tamo, balang bali. Balang bali, di ng tamong kopya niting katesismo. Mitanam tamong butol king balang bali. At palagi ko po balang may bubuklat ya bagya-bagya. At ilang atatandanan na rin anak at rin makatuwa. And I hope we are not only planting seeds of faith, pero yung tatanam tamo king balang bali, kaligtasan. Iligtas tala, lalong-lalo na, ring kayanakan. At magumpisa ita, king pamanuro karela, king kasal pantayana. Pilan mang libo, a kopya, ing ibiyata mo, tamo indaning sakit. Nga naping San Lorenzo, libo maning biye ko, libo rin ing ibiye kong biye, ingapong gino. Nung atin ko mang makanitang biye, ibiye kong ankeya. Ikatamo man biye, ing ibiye tamo kay ngapong gino ngeni. Katesismo mo. Yan, ing ibiye tamo. At ipamana tamo, karing tao Betis. Amen. Kapatading kabyasnan ay iba't king banwa, magdalang kapayapan, ganaka at maya papilubluban, tepangan king harapan ning kasakitan. Ibuklat tala ring puso tamo king dibinong kabyasnan para karing kaya katang pamangailangan, ating pamangailangan ding mabilugayato. Nga tamong madalangin, tingiran mo ring mamaklis keka, o Ginoo. Tingiran mo ring mamaklis keka, o Ginoo. Para ka ring sablang makatagulaling king obrang pastoral, mananunasa ng ing mapakumbabarang pangatyo, pagdalanong kapayapan, pamidamayan at pamisan metong king lugod, ding mi pagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ring mamaklis keka. Para ka ring pamuntok ning kekatang bansa, ilasanang anting talasuyon ring tao, magdalalang kapayapan at kaayusan karing magulo ng dake ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ring mamaklis keka. Para ka ring sablang alang obra, king malagwang panahon, mitataglasana, ring bayong kapanintunan, ba makapagbalik ing karelang dignidad anting tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ring mamaklis keka. Para kaya katangan makatipon keti, ban pagmasusyan ing lugod ning Ginoo, kalingwan ta lasana, ring kaya katangkamwa, laban kingaliwa, at ilele ring maimut ta ang ambisyon at kapagnasan, mitmong kababan magobra, miyabe-yabe, ban italakad, ing meto nga tunay lipunan Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tingiran mo ring mamaklis keka. O Diyos sa mayupayang tutu, pagmulan ng kabyasnan at kapayapan, pakiramdaman mo rin kaya kaming panalangin. Mananulasan ng king puso't kaisipan mi, magtiwala kami kaya kabanatalakad miya, ing metong alipunan, anong nuing dibino mong kaburian, ing magari at matutupad, itinganaduan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Puri ka, O Diyos, kapilanman. Puri ka, O Diyos, kapilanman. Puri ka, O Diyos, puri ka, O Diyos, puri ka, O Diyos, kapilanman. Puri ka,
aking gabon, bungaling yato at pagan. Gawan mo sana pamangaling biyen, para tinggalin mong maglaki. Ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ing kapamilataning Ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Anak, iba't karing ubas, bungaling kabon at pagan. Puri ka ganin Diyos. Gawan mo sana Kapi tingalang inumaling alam biyen, para tinggalin mong maglaki. Diyos, sa pamatulan na kasana ni tingay na daraon mi kaya patimit. Puri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Hingke kaming pamaglakpe, ke kapananiting biyen. Tumanok kami, kumau kami, pakagsyan mo kaginom. Ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, ipuri ka, O Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, simpang lubos mayupaya. Anggapan niya sa aning ginuiting daong karenggamat mo, king ikapurit ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting ayin ning kekang balayan, kabang parangalan mi, ing kasakitan dat kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo at ding kayabena. Nung makananong ing Eucharistia, pigkaluba nung sikanan lalam ning pamaglupig. Papanatilya na kesa ng tapat, arapaning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kaya kayo, At kaya kan, iat nayo reng pusuyo. nakayat na no, king Gino. Pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuto. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangangga at lubos mayupaya. Ding banal mong martir di San Lorenzo Ruiz at ding kayabena, tikyan da ing alimbawa ng Kristo at dinaon ding karelang biye.
At dinawon da ing karelang biyeking ikaligaya ning kekang lagyo. Ing karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya asas lagking na ning kekaming pangatao. Pipilinan mo ring may na at gagawan mong matenakan at alapatutu keka, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya layon makyabe kaming alangtok ng babi kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, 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 yung ginuat Diyos ng may paya. Lipling banwa ating labot, kekang ligaya. Banal, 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 yung ginuat Diyos ng may paya. Lipling banwa ating labot, kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, Banal ing ginuat Diyos kang may paya, mitmuing banwa ating labot, kekang ligaya. Banal, banal, banal ing ginuat Diyos kang may paya, mitmuing banwa ating labot, kekang ligaya. Kanya, ing daratang, king lagyo, ing inu. Banal, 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 ing ginuat Diyos ang may paya. Lipling banwa ating labot, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing ginuat Diyos kang may paya, mitmuing banwa ating labot, king kekang ligaya. Ipaming mapamakalulo, yayampang ming kapurian at kapasalamatan keka king kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ipaniga po mi king kapamilatan ng anak mo ing tanggapan mulat bendisyonan. Tetingay na darawon mi keka. Darawon mi lakeka munang muna para king kekang banal. Darawon milaki ka munang muna para king kekang banal Iglesia Katolika. Pagkaluban ming kapayapan at kalingapan, pamisan metong at pamisahop-sahop, ding sablang makayanib kaniti king meto yato, kasan metong ning kekaming Papa i Francisco kekang Talasuyo, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, ding sablang manalig at milalaganap king kasalpantayanan Katolika, amanibatan karing apostol. Ipaganakan mula rin kekang anak, ang ini kaya kaming ipanalangin, lalong-lalo na rin pakamalan ming katikista king balayan ning Betis. Balong ming kaya kaming kasalpantayanan, antimurin ning pamagsikap mi at pamagkapilit ming maging tapat keka. Iting pamagayin ming kapurian keka darawon miya para king kapakanan mi at para karing maldili king biyemi, para king kaya kaming ikasaplala talanganggang kaligtasan. Darawon ming aniti kaniting pamanurup at pamagkapilit ming marap king kekang kamalan. Diyos at tutu Diyos at tutu at mabiye kapilanman. Darahon miya iting Eucharistia, anting parangal, king kaya kaming na Virgen Maria, ing induning Diyos, antimurin ing kayang esposo, San Jose, ding kaya kang pepanwanan apostol at martir, di Pedro, Pablo at Andres, Santiago, San Lorenzo Ruiz, at ding sablang banal, king ulin ing karelang merito at panalangin, nabangnan minaman sana, ing manatili mong saup at pamanampon. Ipatanggapan meeting ayon ng mabilog mong familia, gawan mo kaming makapibyebyel doldo king kekang kapayapan. Mo'y paintulot imikawani kami keka kapilanman,
ibilang mo kami karing kang piniling talasuyo. Ipabendisyonan mo reting ayin mi, mayapan mong sambanda ka king espiritu at king katutuan, ban para kaya kami maging katawan at daya na laning pakamalan mong anak, Yesu Kristo ang ginumi. Kanitang aldo baying kayang pamaylasa, kinwaning tinape karing banal at kagalang-galang ng gamat. Tinalangayaban wa kaya ka Diyos sibpanang mayupaya at pepasalamata nakat pinuri. Piraso ne at dinuwang ne karing kayang disipulo at ngana. Wanan yeti kayo nganat mangan kayo kaniti. Uling iti ang katawan ko, hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinuwaning kalis karing banal at kagalang-galang ng gamat. Pasibayang pepasalamat ka keka at binyening kalis karing kayang disipulo at ngana. Kuanan yeti kayo nga at minom kayo kaniti, uling itiyeng kalis ning daya ko, ing daya ning bayang po na lang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayong po para karing sablang tao, ban kita mi patawaran la ring kasalanan, daptan yu iti king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo Medeo, I Cristo sinubli ang medya, I Cristo datang yo, wakas ning panahon, kinwakas ning panahon. Hibay kaming kiyakang talasuyo at bibilog king kiyakang banalabalayan, pagmasusyan mi ing kapigaganakan kang Kristong kiyakang anak at ginumi. Gaganakan mi ing pamaylasan na, ing pangasabli ng mebi at ing matagumpe ng pamaytas banwa. Inyaibat mo rin karing kala magkiyakamani batan, daraon mi aking kiyakang kakatas-katasan na kamalan, iting makabukod at dalise pamagdaon, ing pamanga na magkalubya kapilan man, at ing inuman na magkalub kapaldanan na lang kapupusan. Lawan mo lang mitmong tula reting kaya kaming ahin. Gampanan mo kareting depatan mo karing ahin ng Abel ing matapat mong talasuyo. Ing pamagdaon ng Abraham ay pamiking kasalpantayanan. Aking sidyanang tinapit alak Melkisedek ing paring pinili mo. Marapatan mo ngening tanggapan ing banal at dalise pamagdaon. Mayupayang Diyos sadwan mi. Kaya kalang iparala karing banal mong anghel, dingay na reti king altar mo banwa, ban king pamisulu-sulu mi king kekang banal katawan at daya ning kekang anak, king pamakinabang mingeni king banal mong dulang, mikatmuan kami, karing sablang grasya at kanwanan. Ganakan mo ginuring alipan mong minuna ng miglakbe kaya kami, magdala king tandaning kasalpantayanan at painawan na king katahimikan, lalong-lalo na ring ipanalangin mingeni. Pagparalampu mi ginuking kareting mayango na biye at karing sablang pepay nahawa na kang Kristo. Pagkalumunasaning kasngawan, sala at kapayapan. Ikami mga lipan mong makasalanan, manalig king maragul mong pakalulo. Ihanib mo kay sana, king kabilangan din kaya kang Juan Apostol at Martir, kang Juan Bautista, Bernabe, Esteban, Matias, at karing sablang banal, pagamwa mo mi kaya ing miyanib kami sana karela, king ulining nanumang pangayintuliran mi, nune ulining kapatawaran mo,
king uli ng Kristong ginumi ampat king kapamilatana, babye mo reting sablang bagay, maya po Gino, at parati mong lalalangan, papagbanalan, bibiyayan, at pagkalub kay kami. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupurian da ka, at parangalan, manggaman, kingalangangga. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kambening maragula ka panaligan king Dios sa panibataning sablang tula tamo. Mausta mo kayang ini, kapamilataning panalangin at tiro ng Kristong Gino at kapatad tamo. Ipamingat Jubana, isang banyang mo, datang kay kami, ingkayayan mo, ipamitan ilong mo, yet isulip ang tibana, yet isulip ang tibana, ingkakanan miking aldo, Piemo king aldo ngeni, at ipatawad mo kay kami, ting salami kay ka, anting pamamatawad mi, daring mi kasala kay kami, emo kay ipay sa ulking tukso, nunay ikabusking araw, nunay ikabusking araw. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulo, parati king mitimawa king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos salang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kalirian at ikayupayan at ligaya, manggaman king alananggo. O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, hing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, hing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik din kaya kaming kasalanan, nuning pansinan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan ang ponpisan metongan may agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan po magari manggaman king alanganga. Amen. Hing kapayapaning ginuman tabe sanang parati kaya kayungan. Kaya kanti mo. King masayang paralan ni dakit angin king balang metonging tandaning kapayapan at pamikakapatad. Kapayapan. Meron Diyos, ikang nilalako, haring kasalanan ninya't ninyatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ikang Nilalako, haring kasalanan ninya't ninyatu. Ibigay kay kami kapayapan, ibigay kay kami kapayapan, ibigay kay kami
emuke kami, kapayapaan. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing Kordero ning Dios, Nyo Yesu Kristo ing tulang iba't banwa, Nyo ing kapakibatan karing sabla tamong pamangailangan at kapagnasan, Nyo ing milalako king kasalanan ning yato mapapalad tamo, ikatamong mayayawos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Kakalugod tamo, emuking amano, salita, ngunit dapat at katutuan. Ni Kalugod tamo, emuking amano, salita, ngunit dapat at katutuan. At siyutamu king katutuan, at panatag taluking arapana. Uling bigiting Diyos, karing kaisipan, at iabalo-naing sabla. Kalugod tamo, emuking amano, salita, ngunit dapat at katutuan. Kalugod tamo, emuking amano, salita, ngunit dapat at katutuan. Manalig tamo, King Dios, at kaya tanggapanin kayawanan. Uling tutuparan, kalading utos na karapat ikaligaya na. Ni Kalugod tamo, emuking amano, salita, ngunit dapat at katutuan.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, manano na sanang mamungaya ke kami ting Eucharistia. Ting kala matinggap mi keka kaniting ka fiestan, ding kekang martir, dinwan na Lorenzo Ruiz at ting kayabe na ipagdalara ke sanang kaligtasan at kapayapan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaniti mo rin pungaldo, pag masusyan taming kapigaganakan, kang king Wana Virgen Maria, ing talakalag daring muknol. Adwan taming panalangin ni katuan tamong Wana Virgen Maria, kabang darawon tamo kaya, ing sabla tamong kapagnasan. Papo Maria, mitbo ka king grasya, ing ginuat syukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamaning bunga ning etyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon yan po yung oras ng kamatayan. Amen. King banding da kanyang ding katikista, busy ko kanyang pisabi niyo no karing ko kumang pera, paprint katesismo. 5 minutes mo po tang i-discuss ye. We discuss it some other time. Pero iya kakalingwan, yung challenge siya ita. Until it is my turn, I will keep clapping for others. Kabang pamiraras, ing grasyang para keka, maging masaya ka, king grasyang babiye daling aliwang, bibibiye ka rin aliwang tao, karin maging ganaping tula tamo. At sana, parati tamong akit, parating ating maya patsyuke ka tamo, amalyari tamong ibiye, karing kapara tamong tao. Hinginuman tabi kaya kayo. At kaya kon Timur. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang totoo kang bedaring kaya kayong pamilya at pakamalan king biye. Ipagkalub na saning kaya kamalala makapagnasaning kaya kayong puso, king lagyo ng ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan, pamatulan niya nga pong Gino, karing pamibiye-biyeyo. Salamat, King Diyos. Viva San Lorenzo! Viva! Viva San Lorenzo! Viva! San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, bunganing lahimi, Panalangin mo kami. panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. panalangin mo kami, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. Morning,